Nag-ani nin simpatya sa netizens ang Facebook post na ini, dapit sa sarong menor de edad na kinagat nin ayam sa barangay Bitano, Legazpi City kan nagtalikod na Biyernes. Base sa post, makaon sa food park ang maglola na sinda Josephine asin John Carl kan pareho man sa ng barangay. Alagad basag na sa nansubot na kinagat nin balaw-bagaw na ayam si John Carl. Sa pakikipag-ulay kang news team kay Lola Josephine, nilinaw niyang daiman sinda makakan sa food park. Istorya niya sa hampangkan sa indang barangay hall nakagat ang sa iyang makuapo. Kan nakwa ang litrato si John Carl harani sa food park, nagahalat da sinda kaito nin malulunadan. Ngani mapatudukan nin anti-rabies vaccine ang sa iyang makuapo, suhay sa nasabing post. Sa ibong kaini, pigpapasalamat niya man giraray ang paghadit kan nasabing uploader. Sa ngunya, nagpaparahay na si John Carl. Ay ko, diniling ko masay mali so pagka dahil dahil niya man aram panabutan niya gari, nagkaong kaming maglula. Ali kami digdi ka ito, mapa-injection na. Kasuod kang personal na binisita ni Ferdinand Samar, focal person ka na sabing opisina, ang lugar kang insidente nga ni magkondusir ng investigasyon, asin mapanimbag ang dapat mapanimbag. Alagad dismayado ini sa dai pakikipagkooperar sa indakan mga opisyal sa barangay. Sa ibong kainiliwat naman na pigpagirumdom ni Samar ang publiko, dapit sa mga nakapalaman sa Barangay Responsible Owners of Dog o BRAD program, siring ka mandato na magkaigwaning dog pound ang kada barangay sa syudad. Nakikita naman po talaga ng ng ating mga barangay official kung ano pong nangyayari sa barangay. Sila pong nakakaalam kung anong meron sa barangay nila. Kaya ayoko naman po magsabi ng patapos, pero ngayon pa nga lang po, ang dami ko na papunta pa lang ako rito, ang dami ko nang nakitang mga galang aso. Na dapat po sila po mismo ang nagsasaway at nag-iikot para sabihan po itong mga aso, mga dog owners, na itali po yung mga aso nila. And then at meron po tayo, nakalagay rin po sa ordinansa na lahat po ng aso is dapat nakarehistro. Sa presente Mayo pamandaang nabiktima nin rabies sa syudad. Alagad ngunya na taon 2 canine dogs gikan sa barangay Rawis asin pinarik ang nagpositibo sa rabies. We need to become responsible owners now. Let's have a behavioral change. Para hindi naman kawawa yung aso. Nandyan ang community na safe and secure. And pati turismo, buhay. So yun ang aking battle cry dito na maging responsible owners. Mientras tanto, total na 30,000 na ayam ang rehistrado sa City Veterinary Office, gikan sa 70 barangay kan syudad. May pinakahalangkaw na bilang ng bakunadong ayam ang barangay Taysan, mantang pinakahababa ang barangay sa sentro ng Legazpi, urog na sa barangay Baybay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. To apply itong